Putra arti syukur. Arti syukur adalah menempatkan segala nikmat dan rahmat sesuai dengan kehendak pemberi nikmat itu sendiri. Ya Allah. Ya benar. Sapeue that di tanyoe. Droe-droe ata Allah, ureueng chik tanyoe ata Allah, aneuk ata Allah, harta ata Allah, semuanya milik Allah. Sungguh geutanyoe gasien, geutanyoe fakir, geutanyoe hina, dina dalam pandangan Allah. Allah lah yang Qawiyun Aziz. Geutanyoe nyoe adalah hina dalam pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian seulaweuet keu Nabi, beuleu that seulaweuet. Jai that-that model seulaweuet. Nyoe uroe nyoe aci irama-irama dum cit ka muphom irama dum, sabab nyoe ka tadeungoe, tagoe baca dum. Dari ureueng jeuet hana galak dum seulaweuet, sang ka galak gara-gara irama lagak-lagak that. Na nyang trok bak irama dangdut. Jadi nyang seulaweuet keu Nabi beuleu geuyue lé Nabi. Allah yue dan Nabi neuyue. Ya, keupeue neuyue lé Allah? Neuyue meudoa keu Nabi, neuyue meulakée bak Allah beutambah rahmat dan salam lé Allah. Apa arti selawat Allah kepada Nabi? Rahmat Allah. Seulaweuet geutanyoe keu Nabi dan malaikat juga berselawat kepada Nabi, doa. Keu Nabi beuleu that doa, tameulakée bak Allah. Andai kata tidak ada manusia pun yang mau berselawat kepada Rasulullah, mengasih. Ya, hana soe tem seulaweuet kepada Nabi, hana peue-peue cit. Ya, Nabi ka jadeh asoe syeuruga. Mangkeupeue tameuseulaweuet lé geutanyoe, mangat jadeh tanyoe-tanyoe. Ha, bék sampai tanyoe dua. Ha, karena sayang keu ureueng nyang geusayang lé Allah, tanyoe-tanyoe insya Allah geusayang lé Allah, ya. Jai that seulaweuet. Pakon geupeugah beuleu? Supaya dipastikan syafaat. Peue arti syafaat? Bantuan. Mak meunyoe meucukôp keu bantuan, peue meucit di akhirat. Lam donya nyoe, watée tapeugah masalah bantuan, ureueng teungeut cegah. Ya hana gak-gak peungeuh geulinyueng, that trang geudeungoe meunyoe pengumuman bantuan. Padahai peugah hana gak jeulaih, geudeungoe jeulaih nyang keu beda. Meuseu pengumuman jak beuet, cukup jeulaih geupeugah, han jeulaih tadeungoe. Pengumuman azan, hai azan, pengumuman duek seumayang, cukup jeulaih suara azan, jika tateupeue nyan, tadeungoe han trang. Tapi pengumuman bantuan hana jeulaih geupeugah, jeulaih tadeungoe, maka ka balik. Bibit dunia terbalik, ya. Kadang-kadang tadeungoe bantuan nyan kon bantuan hana leungkap kalimat tadeungoe. Wan tok tadeungoe trok ureueng meunasah ya cok bantuan. Nyang keujadian nanggroe gob, tanyoe hana peugah-peugah nanggroe gob, nanggroe droe, nanggroe gob keujadian. Ya. Jadi uroe dudoe geubri bantuan lé Rasulullah. Syafaat. Mudah-mudahan malam nyoe nyang hadir keunoe mandum, terutama asoe rumoh nyoe, uroe dudoe singoh beumeurumpok cok syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka beuleu seulaweuet nyang yue peuleu saboh. Yue peuleu lé Rasulullah. Tapeuleu seulaweuet keu lôn. Aktsiru minas salati alayya. Tapeuleu seulaweuet keu lôn. Kon teungku yue. Kon yue lé Abati, lé Abon, Abi, Walid di gampông-gampông tanyoe dan gampông laén ka. Gurée-gurée tanyoe beurani geuyue kareuna tageuyue lé Rasulullah. Rasulullah neuyue kareuna neuyue lé Allah. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya. Ya. Galak geupeugah lom laén nyang berbahagia. Geupeugah lom lé Nabi, "Aqrabun nas ilayya yaumal qiyamah aktsaruhum salatan alayya." Ureueng nyang paleng toe ngon lôn singoh watée uroe kiamat na kheueh ureueng nyang paleng le meuseulaweuet keu lôn. Nyang paleng le kon nyang na. Mampu beda na ngon le, meunyoe na hana teuntée le, meunyoe le pasti na. Meunyoe na sigoe mantong meunan, sidroe ngon nyang cok Honda keudeh. Tinggai teungku inan, oh, mereka nyang sidroe, sallim di deungon sidroe. Tadeungoe seulaweuet di teuboh, bak-bak meunasah, bak-bak meuseujid, weueh teungku ureueng seulaweuet. Ha, ratéb nanti. Hai tem ramé sagai ureueng nunggu, jareueng ramé, peunoh meuseujid lagée uroe Jumat teuboh. Nyoe cukup payah bak geutanyoe. Keucuali di Arab. Nyang bak geutanyoe jareueng. Nyang tapeugah hana jeuet, kadang na ka desya teuh. Jareueng teuka. Langganan-langganan set. Tadeungoe meuratéb di beungoh. Ha, meunarék ureuëng-ureuëng jak, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Sang-sang Malik Maut ini. Ha. Nyang meunan model. Cukup teuga lé. Teuga that éh teuga. Ya, beuleu seru keu Rasulullah. Salatullahi wa salam ala man uhyal Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi zawil Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi zawil Qur'an. Dan le that seulaweuet laén. Ya. Asai seulaweuet. Meupajan teupeuleueh Teungku meunasah asé le nyahan. Rata meunasah seluruh Aceh, rata meuseujid, le meudoa, lhèe goe hana leubeh. Meunyoe roh peuet goe baca lé Teungku Imum, iseutôt Teungku Imum likot peugah ka salah. Teungku neudang lé, seulaweuet peuet goe, ipike salah. Hana jeuet leubeh lé. Peungalaman kalon lôn nyoe di nanggroe geutanyoe nyang meutuwah nyoe. Tingkat tajak bak rumoh goe mantong teuh Samadiyah. Barô 10 goe tabaca surat Suratul Ikhlas, nyang ureuëng doa ka ingieng ateueh Teungku Imum, ingieng. Lé ingieng ipanggok kaseb lom. Barô 10 goe. Hana jeuet leubeh. Mudah-mudahan secara umum itampu nyoe hana atau di pemukiman syuhada nyoe hana. Meunyoe tuwoe geupéh jaroe lé Teungku Imum, ipéh aleueh lé ureuëng doa. Tinggai Teungku Imum meugeupap, "Lam yalid walam yulad," deungon ureuëng beutôi. Nyang ka meunan. Meukarat that. Ureuëng-ureuëng pih peuleumah jieb meunan. Lawét nyoe Teungku babah gurée majlis taklim, ijép peuleumah jieb lé awak beuet. Ban na siteungoh 10 ka geuhah haba. Oh, meunan peugah. Ha. Ihah haba. Ilôn pernah sigoe bak khatib Jumat ureuëng peuleumah jieb. Hai geupeugah meunoe, hai memang nyoe Teungku seucara ileumèe hana jeuet panyang khutubah daripada seumayang. Mantong geudong imum pih imum cukup paneuk ayat, ngon seuhum lé. Kulhu baca. Mampu hana sah Jumat di Arab, Masjidil Haram di Madinah meunyoe uroe Jumat, nyan Arab rata Qul ya ayyuhal kafirun baca. Mampu hana geuteupeue-teupeue ureuëng Arab. Hana jeuet geubaca panyang that ureuëng lam uroe tarek hidup, meuninggai gob deungon seumayang. Mai tanyoe meunoe bukan sengaja, kadang-kadang na poin beu teuk hana habéh. Memang si hana that lagak tajak peupanyang khutubah. Tapi kadang-kadang habéh lôn. Geupeuleumah jeuem lé ureuëng duek keue. Na lhèe goe geupeuleumah, lôn peuleumah jeuem lôn julap nyan. Sama-sama na jeuem. Óh lheueh nyan pih kon geuyue lé nyang geujak seumayang geuwirid, geujak duek di kupi meugeupèe. Nyoe payah ta introspeksi diri. Pakon tanyoe ka lagèe nyoe? Pakon han lé tem yakin keu kebenaran, kepada kebaikan? Karena tanyoe ka dalam hubbu dunia berlebih-lebihan. Secara naluriah manusia itu punya hati, hatinya bersih tanpa onar dan dosa. Mandum geutanyoe hati nyang geupeugöt lé Allah Subhanahu wa Taala nyoe gleh mandum. Hana dosa. Hana kuto. Kemudian baru kutôp. Pajan kutôp? Watèe tabuet desya. Ban tapeubuet sigoe desya, satu kali jatuh bintik hitam ke dalam hati tersebut. Coba neubayangkan, meuulang-ulang, meuulang-ulang desya tapeubuet, nyan ka peunoh itam bak hati. Nyan watèe nyan ditolak kebenaran. Supaya pada prinsip jih meunoe. Manok lazim teumpat jih lam geureupok. Meunyoe kaméng lam weue, jareueng tadeungoe kaméng lam geureupok. Manok lam weue nyan jareueng. Tapi bak saboh saat nyan jih han tamong lam geureupok manok tuan. Geupeugah lé ureueng po rumoh, lé ureueng po manok, ngon hék geupeugah, lé droe ureueng peugah, ralungkiek pha geuiplông, han tamong. Padahal secara normal maunya dia mencari kandangnya lah. Pakon han tamong? Pakon kaméng han tamong lam weue? Ité ya éh bak jalan. Nyan watèe ka lagèe nyan keujadian, geuh bèk neujak kèh, neujak teuk geureupok, han ité tamong manok. Atau bèk neucok parang neujak tak manok, payah tapeuriksa pakon han tamong. Rupanya bak babah geureupok Teungku musang nyang meunan babah nyan, atawa uleue nyang meunan babah nyan. Dieu lam seupôt nyan lé manok, pane jak tamong. Nyang jih kadang-kadang keubeunaran han tamong lam até manusia karena hatinya kotor. Karena le dosa yang dilakukan oleh manusia. Maka meungon na beureukat gurèe di maséng-maséng lam gampông, bina gampông teumasok gampông meutuwah nyoe, beukayém droe ngon gurèe, mangat geupeugleh até ngon ileumèe. Nyoe keuh nyoe undang-undang maté ubak Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi beugalak. Enteuk tadeungoe nan Nabi Muhammad galak. Tapi meunyo taduek, meunyo tahayati, tarenungkan, menghayati nama Nabi saja kita bisa menangis. Karena jiôh jangkauan secara ilmiah. Tabayangkan, kiban Nabi bak geumè agama nyoe. Pahit getirnya sebuah perjuangan sehingga tanikmati lé geutanyoe uroe nyoe. Maka gurèe-gurèe geutanyoe alim ulama geubaca seulaweuet keu Nabi pakon rhot ie mata. Geubaca seulaweuet pih rhot ie mata. Karena membayangkan siapa Nabi Muhammad dan bagaimana kiprah dalam perjuangan. Peue mangat sabe-sabe dibuka. Nah, macam halangan, tantangan, rintangan dihadapi, pakon berhasil? Karena memang mencari ridha Allah Subhanahu Wa Taala. Kepada zuriat Nabi, mudah-mudahan Allah tambah rahmat dan salam. Demikian kepada alim ulama, kepada sahabat Nabi mandum, sahabat Nabi jai that-that teungku. Ha, le that sahabat Rasulullah yang syahid menjadi syuhada bak geubela panji Islam, kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, jai that-that nyang ipoh, ipoh lé kafé. Droe-droe Nabi karab binasa bak geubantu agama, bak geubela agama Allah Subhanahu Wa Taala. Demikian alim ulama nyang hana lé jai that-that ka neucok pulang lé Allah karena ajal mereka. Le that mutiara hikmah ka neuba sajan dan na nyang teutinggai bak donya, teutinggai lam donya nyang teumé cok lé gurèe-gurèe geutanyoe, sehingga na peue geubi keupada geutanyoe. Para imam mujtahid, imam mazhab, para mufassir, muhaddis, ureueng-ureueng nyang ka mendapat kemuliaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala berkat ilmunya yang mereka miliki dan amalkan. Demikian gurèe-gurèe geutanyoe alim ulama nyang mantong udép, tameudoa bak Allah. Di sinoe Abu di Arongan beugeubi seuhat sabe lé Allah. Tameudoa Abu di Kuta beuseuhat sabe lé Allah, Abu di Mudi. Meunan cit gurèe-gurèe geutanyoe mandum, ubena ulama nyang na di Aceh pada khususnya, lam donya nyoe pada umumnya. Nyang keu nyan teumpat geutanyoe murajaah, lampu peuneurang keuagamaan, deuh taeu peungeuh, saboh-saboh neucok pulang lé Allah. Geucok lé peuleueh lé saboh lagèe ureueng nyang geucok tu lam ladeh. Nyang itu kehilangan semuanya. Peue kehilangan semuanya? Satu banding seribu. Sidroe ulama geucok mangat maté ureueng biasa siribèe droe. Nyang meunan. Jadi ureueng syiek tuah yang berbahagia, demikian takzim takrim lôn tuan kepada gurèe-gurèe lôn mandum nyang na mandua boh gampông nyoe di kemukiman syuhada, kepada imum syik masjid, imum mukim, kepada para pimpinan dayah mandua boh gampông nyoe dan secara umum saboh mukim nyoe, Kemudian kepada Bapak Geuchik, pimpinan gampông, Teungku Imum, tokoh masyarakat, para pemuda-pemudi. Demikian secara khusus kepada keluarga besar, keluarga Haji Don dan keluarga, dan kamoe secara pribadi menyatakan selamat kepada ananda daripada beliau yang uroe nyoe melaksanakan walimah. Jadi geutanyoe bunoe ka lheueh tahadiri dan droeneuh nyoe tentu saja ka lheueh bekerja demikian ekstra ketat. Malam nyoe, geuyue jak ulôn tuan, geuyue duek peugah-peugah haba droeneuh. Ya, meunan. Mudah-mudahan meudoa, beu-ék lôn peugah, beujeuet lôn peugah dan beubeutôi bak peugah. Ya, mangat na faedah. Terima kasih kepada Bang Don dan keluarga nyang ka neupeumulia ulôn tuan yue jak malam nyoe keunoe. Semoga niet droeneuh nyang gét, buet droe nyang gét pasti geubalah lé Allah donya sampoe nanggroe akhirat. Dan aneuk geutanyoe menjadi aneuk yang dapat membina rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, yang penuh cinta kasih daripada Allah. Lam dunia berbahagia, di akhirat singoh beujeuet keu asuh syurga. Bapak dan Ibu berbahagia, kepada gurée geutanyoe Teungku Sulaiman selaku pengantar acara. Ka lheueh geuundang ulôn tuan ateueh pentas nyoe untuk malam nyoe yue bicara siat sikrek dua peue nyang jeuet lôn tuan dan meudoa lagée peugah bunoe beupasai lidah beutrang até peue nyang lôn peugah beuna faedah. Bapak dan Ibu yang berbahagia, terima kasih keu droeneuh nyoe, umi-umi, ibu-ibu mandum dan abang-abang, syedara meutuah nyang na lam jurông bak jalan. Nyoe kurusi na dalam, meunyoe neutem teumong leubeh gét, leubeh mangat neuduek dan deuk lagée geupeugah lé gurée tanyoe bunoe. Dak jeuet, meunyoe tawoe meusigoe tawoe, meunyoe ka reuncana woe awai neutunyok jaroe ramé-ramé, sigoe tatreun bèk tinggai lôn sidroe. Ya, kan? Meunan jih. Lôn geupeugah lé gurée bunoe peue? Lôn jamé. Kiban kedudukan tamu dalam Islam. Ya, geupeugah lé Nabi, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu." Barang siapa beriman kepada Allah dan negeri akhirat, hendaklah ia memuliakan tamunya. Lôn jamé meunan. Dek na, oh na bataih peumulia jamé. 3 uroe, 3 malam nyan wajéb. Nah, 3 uroe, 3 malam. Mai lôn hana trok lôn nan. Lheueh acara lheueh awak tu. Nyang leubeh banyak kiban cara teungku tadi, nyan seudeukah. Ya, jih meunoe jih. Meusé ka trok 4 uroe jamé hana lakée-lakée idin kiban cara. Hana tanda-tanda lakée idin. Meunyoe tanyoe memang mampu mantong talayani, layani laju. Bah, meunyoe hana mampu lé, hai hana mampu lé, peue teuma neuduek neurék jamé neupeugah breueh meuhai lagée nyoe. Meunan kan? Bila peureulée tem bak neuboh breueh, khok-khok keu jamé. Meusé geutanyong kiban keuadaan sinoe keudè lagée nyoe, breueh mai dah luwa. Mang geujaweueb lé jamé, "Ideh pih cukôp meuhai breueh, hana pane teumpat nyang geujok jak keunoe, nyang ka meuramah rumoh." Ya kan? Ka 5 malam hana tanda-tanda lakée idin. 6 malam, ka lhée tamah lhée ka 6 malam. Ka 7 malam hana lakée-lakée idin, nyan kiban cara. Mampu talét, peuteupok. Nyang 3 malam jih wajéb bunoe ka lheueh neupeunuhi kiban cara. Bèk sampai bateue pahala jih. Neupeugah aju, hai, ka mulai beungoh atau luho. Luho jagong-jagong tapi nyang ka geuteupeue. Hai nyoe, pajoh jagong pih nyang mudah, breueh pih, lé meuhai hana barang lé keudè. Geuseuôt jamé, jagong sigoe-goe bèk tapajoh nyan bu leubeh. Nyan hana jeunah oli. Ya. Jadi, meunyoe ka lagèe-lagèe nyan, kiban cara teuma, malam, watèe malam teungoh geuék jamé, takot bajèe mandum tasak lantai. Teungoh meungoh ka keudè nyang peue ka neupeusapat bajèe-bajèe kamoe ka neulipat lagèe. Kon kadang na rencana na lakée idin, ya, bèk payah neulipat lé. Geucok geuadé lom, anu-anu geuadé lom, kiban cara. Malam terakhir, talipat bajèe droe, bajèe rumoh-rumoh. Ka nam dua boh taih sapo, teungoh ka keudè nyang peue ka habéh ngon taih ureueng droeneuh, bah meulakée idin kamoe nyang meunan. Jadi, yang berbagai. Yang ingin lôn tuan sampaikan adalah, ya, bahwa tamu nyoe juga ada aturan. Yang punya rumah juga ada aturan. Nyoe saling menjaga, kan? Na sidroe ureueng nyang jameun Nabi, Gobnyan geujak meungadu bak Rasulullah. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Peue na hai?" "Meunoe ya Rasulullah. Lakoe lôn sabe-sabe puwoe jamé u rumoh." Ya, masalah jamé. Nyoe ata kamoe jamé, jamé aju lé ka. Ha? "Suami lôn sabe-sabe puwoe jamé u rumoh. Hai kukeutheun lé, hai lé kukeureuja ya Rasulullah." Nabi hana neujaweueb sapeue, Teungku, ha? Hana neukheun gét, hana neukheun hana gét, hana neupeu pih. Jadi ibu bunoe peunasaran kan, kok nggak ada jawaban ni, nyang meunan. Karena Nabi hana neujaweueb sapeue pih, tahe gobnyan beudôh woe. Ya Allah. Ureueng inong nyan geuturi lé Nabi, seupôt inong. Ha, meunan. Ha? Karena kon ureueng jiôh that ngon Nabi, geuturi nyan, suami gobnyan geuturi. Geujak meurumpok lah lé Nabi ngon suami ibu bunoe. Geuhôi lé Nabi, geutanyong lé bapak nyan, "Peue na hai ya Rasulullah?" "Meunoe, uroe nyoe lôn tuan jamé droeneuh, uma cukôp galak geudeungoe." Nyan cara geutangani lé Nabi. "Uroe nyoe lôn tuan jamé droeneuh." "Ugoe alhamdulillah. Cukôp galak hai Rasulullah jamé, ha?" Geubeudôh ju woe keudéh rumoh cukôp seunang teukhém-khém lé. Ureueng inong geudang yue pintoe rumoh geutumpang ié. Nyan peue teuieng that na lom uroe nyoe. Geujaweueb lé suami, "Na, na jih, na. Soe jamé uroe nyoe?" "Uroe nyoe Rasulullah jamé geutanyoe." "Nyan barô jamé, bèk jamé baneng-baneng u rumoh." Ya, kok bèrèh. Ya? Rupanya ibu ini dia cinta kepada Rasulullah. Karena Rasulullah yang hadir, beliau senang. Jadi, ka lheueh trok Nabi, ban trok Nabi, biet-biet seunang ibu. Rasa senang itu kan dimunculkan di wajah manusia. Pane wajah bak wajah dia senang, karena hatinya senang. Peue hubungan hati dengan wajah? Wajah itu jelmaan daripada hati, karena hati tidak pernah bohong. Hana meukulét até. Beurangkatung tasawuf bak muka deuh meunyoe até keu meunan. Nyang meunan, jimuafakat dua. Alhamdulillah. Kalon droeneuh malam nyoe wajah-wajah ceria mandum, berarti hati bahagia. Jadi, ka lheueh Nabi geucicipi ala kadar makanan yang disajikan oleh yang punya rumah, geupeugah lé Rasulullah, "Lôn tuan lakée idin." "Gét, ya Rasulullah, terima kasih atas kunjungannya." "Ya, terima kasih kembali. Lôn tuan terima kasih karena ka neulayan lôn tuan. Neupeugah bak ureueng inong droeneuh, lôn tuan lakée idin." "Ho ka mak aneuk miet?" Nah, maksud bahasa tanyoe. "Nyoe Rasulullah geulakée idin." "Oh, gét, terima kasih ya Rasulullah, ka neujak u rumoh lôn, bahagia that até kamoe." Geuyue jak lé Nabi bak pintoe rumoh mandua. Nyoe inong neujak mandua. "Ada apa ya Rasulullah?" "Neukalon lôn teubiet." Watée Nabi neuteubiet dari rumoh, ureueng nyoe geuyue kalon di likot Nabi, maka bahasa Allah memperlihatkan, neupeukalon lé Allah sesuatu yang nggak bisa dilihat oleh orang lain, sesuatu yang jarang sekali dilihat oleh manusia, yang ganjé neupeuleumah lé Allah di likot Nabi. Deuh kalon mandua. Mandua teuduek meutumpok inan ikeue rumoh, bak halaman rumoh. Karena geukalon lé ureueng nyang geupeuleumah lé Allah, binatang-binatang nyang meulata-lata, peunyakét-peunyakét nyang na lam rumoh nyan, banmandum geupeuteubiet lé Allah Subhanahu wa Taala, watée Nabi neuteubiet dari rumoh nyan. Maka Nabi geubalek, geubalek, geuteupeue Rasulullah. Rasulullah geukheun keu ngon likot dan neukalon hana teusöm bak Maulana nyan jai that penjelasan jih. Nyan likot nyan hana kalon Nabi, tapi geuteupeue apa yang sedang terjadi di belakang beliau. Jadi watée Nabi ka geubalek, geukheun lé Nabi, "Hai, nyoe keumeunang sabe-sabe beuh." Ya, geukheun lé Nabi. Nyoe meunoe sabe-sabe, setiap nyang jamé trok u rumoh, maka Allah geupeutamong rahmat lam rumoh nyan, maka tamong itu keluar pulang, dan Allah bak watée nyan neupeuteubiet peunyakét-peunyakét nyang na lam rumoh nyan, maka tinggallah rahmat di rumah tersebut. Alhamdulillah. Nyan meunan ibu, maka muliakan tamu. Soe mantong trok rumoh, beudôh wajah ceria. Nyan meunan, geubi pahala rata rueng lé Allah. Geupeugah lé Imam Ghazali, jangan anggap remeh yang namanya kejahatan walaupun kecil. Bèk. Bèk anggap remeh, salah, dosa, walaupun buet, bèk anggap remeh. Maka, bisa jadi dengan dosa kecil nyan Allah murka keu geutanyoe. Naudzubillah min zalik. Maté di masa nyan asoe nuraka. Dan neupeuingat lom lé Imam Ghazali, ai, kamu jangan pernah abaikan yang namanya amalan. Yang namanya amalan kebajikan jangan pernah abaikan, walaupun ubeut. Nyang taanggap nyang ubeut. Di gampông peugöt acara Maulid Nabi, nyang ék tamat kursi saboh dua ateueh. Jeuet, lakukan. Karena nyang keumampuan teuh. Geutanyoe nyang na mampu cit talukeh saboh seulamat memperingati Maulid Nabi. Laén hana mampu, péng hana, teunaga hana, sapeue hana. Tapi kita punya kepandaian. Na skill khusus yang saya miliki. Tapi mampu tatuléh seulamat memperingati Maulid Nabi. Itu pun jangan diabaikan. Geupeugah lé Imam Ghazali lagèe nyan. Maka, bisa jadi dengan amalan yang sedikit, Allah ridha. Maté geutanyoe geucok pulang lé Allah. Rahmat Allah keu geutanyoe nyan ni jeuet keu asoe syeuruga. Sabab peukara syeuruga dan neuraka nyoe hak prerogatif Allah, hak istimewa Allah kepada siapa pun yang dikehendaki. Mudah-mudahan Allah menghendaki geutanyoe mandum malam nyoe beujeuet keu asoe syeuruga. Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Anggap laju, geupeugah lé Imam Ghazali, dosa le walaupun ni. Nyang sambungan nyan lé, mangat meuho-meuho bah. Anggap laju dosa le walaupun ni. Supaya dia mawas diri, hati-hati. Umat kala that desya tu. Nyang meunan geuanggap. Jadi, geupeureunoe lé Nabi, "Hai, meunyoe gata ka salah, tapeubeutôi salah nyan." Nah. Itu nyang keumeunang jih, bang. Ban boco ban honda, nyan hai dari teumé dom di rumoh. Sumpuk nyan laju ya tempel. Nyan beureh. Beukah bajée, pulang bajée keusayangan, langsung mé bak tukang jahit, perbaiki. Beuôk lecet moto, nyan langsung mé bak tukang perbaiki, cét ulang. Nyang meunan. Rumoh boco meunan, sesuatu perabotan yang kita miliki. Kemudian, reuloh, nyan langsung diperbaiki. Adakah kita cepat memperbaiki dosa? Maka geupeugah lé Nabi, "Wa atbi'is sayyi'atal hasanah." Ikutkan saja kejahatanmu dengan kebaikan. Taperbaiki malah-malah. Keupeue nyang geupeugah lé Nabi, "Tamhuha," supaya kejahatan yang kamu lakukan terhapus dengan kebaikan yang kemudian Anda lakukan. Nyang meunan. Bèk tapeuproe. Bah meunan lé sigoe taseumayang teuh. Ha, nyoe acuan nyang leubeh patron, tinggai tapeulop-peulop keudroe, tinggai tajabarkan dalam kehidupan. Malah sampai takheun bak Allah, "Ya Allah, lôn ka dosa. Neupeuamphon dosa lôn, ya Allah." Geujaweueb lé Allah, "Hamba lôn jiteupeue na lôn." Ya. Gara-gara takheun nyang sikrek. Taleueng jaroe, "Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn, lôn ka salah ngon droen hai Po." Allah menjawab, "Hamba lôn jiteupeue na lôn." Ya, tatobat. Tobat segera, jangan main-main. Karena udeb siat sapo tu, ha? Hana tathèe. Nyoe ramé that keu gaib neudeungoe lé nyoe. Peue pulan ka meuninggai. Peue sakét? Hana sakét. Paleng gaib ureueng kadang-kadang ya pugoe lé awak inong seumayang suboh. Hana lé. Hai, gobnyan beuklam ban sajan lôn. Mampu beuklam sajan lôn, mah jeuet meuninggai. Saban sajan lôn. Hai, beuklam sama-sama mek pasang baliho dua. Mampu teuma gara-gara pasang baliho, ha, jadi meuninggai. Nyoe teungku beuhati-hati, terutama keu ureueng peugah keu lôn, keu droe lôn. Nah, makanya meunyoe jameun watèe lôn jak daerah nyoe, Jurée Tunong, Jurée Barô, mandum, apa-apa na gurée-gurée na saksi, ya. Masjid Syuhada. Lôn trok udeh, oh, peue keu udeh? Peue kareueng udeh keu peue? Ha, peunelek mandum kali, ha? Lôn peugah ureueng nyan kiban, meunoe. Jadi, tanyoe beukayém-kayém takalon KTP. KTP. Lawét nyoe payah takalon keudroe, meunyoe jih kon, watée konflik, nyan hana payah peugah, nyan cit. Bak jaroe teubiet, lawét WC tamong, tatôp KTP. Lawét nyoe payah peuingat. Keupeue kalon KTP Teungku Idris? Supaya jelas tanggai padum lahé. Thon padum lahé. Ban ka meudum thon lahé, neukali deuek nyoe uroe nyoe thon padum ka. Padum ka umu nyang meusu lom. Nah, kan? Hana gét sabe tanyoe. Berarti ka le lah jatah ilmu, umu nyang geubri Allah nyang ka na pakai. Ka le nyang na pakai tu. Sisa tinggal sedikit. Soe teupeue sisa nyoe na akan panjang lagi? Ndak. Han teupeugah tu. Han teujamin singoh beungoh insya Allah akan meuteumé kalon tauroe sigoe teuk. Ndak ada nyang beurani. Kadang di malam nyoe keuneulheueh tu. Bisa jadi. Ya, kan? Umu Nabi kan 63 thon peuet, ya, beuna kan? Meunyoe geubri keu geutanyoe 63 thon peuet lagée umu Nabi, nyang malam nyoe, nyang geujak lheueh KTP padum ka. Malam nyoe ka na 50 Teungku Idris. Ha, meunyoe sateuk ngon umu Nabi, berarti 13 thon peuet. Malam nyoe ka na 63 thon Teungku Idris, berarti peuet. Malam nyoe ka na 63 thon lhée uroe. Ha, singoh beungoh peumat. Nyan kan nyan sagai masalah. Kalau sama, nyang meunan. Nyan kon guyon, Pak. Coba dianalisa. Benar tidak? Kon guyon. Maka peue mantong buet tapeubuet beuna hubungan ngon akhirat. Nyang meunan. Ha? Nyoe buet donya, alah buet donya saja. Nyang tahu keu donya. Nyang keu donya, nyang donya nyang teukeureuja nyan tak ada hubungan keu akhirat. Meuseu lagée buet uroe nyoe. Buet uroe nyoe, buet peukawen aneuk. Nyan buet peukawen aneuk, buet dalam agama aneuk. Hubungan dunia dan akhirat. Nyang meunan. Aneuk wali lahé, tapeurayeuk, tadidik, dewasa, tabri iéleumé, kemudian tabloe sandang pangan, nyan urusan keuchik. Kemudian geupeukawen, nyan deretan pahala laju-laju teungku. Ha, geubri pahala lé Allah. Geuh ngon aneuk, tapeurunoe agama keu aneuk, tapeuturi Allah bak aneuk, itu semuanya agama. Tapeubuet lam dunia. Pane na peubuet di akhirat, pane na lam dunia, lam syeuruga seumeubeuet that gurée. I dunia lah. Inoe i dunia, nyoe buet akhirat. Dan geupeugah lé Nabi lom, "Hai, meunyoe aneuk gata ka rayeuk, ka wajar mubi linto barô, tabi linto barô." Nyang bak ayah geupeugah. "Nyoe aneuk inong gata ka rayeuk, ka ijak lakée lé gob, ijak lamar, ka wajar peukawen, peukawen." Dek na geubri pahala lé Allah. Bèk neupiké hana hubungan ngon akhirat. Meunyoe neutu'oh neujak u blang na hubungan ngon akhirat. Ban neuteubiet rumoh, "Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Reuncana meutani, nyoe lôn meutani, ya Allah, neubri hasé beugöt, supaya laju aneuk bak dayah. Na raseuki nyoe boleh lôn bloe kitab keu aneuk lôn. Apakah ini enggak ada hubungan dengan akhirat? Lôn bloe Honda saboh keu aneuk lôn. Sigoe-goe Jumat ka iwoe sigoe keunoe ata sibuleuen sigoe puji meumudah bak iwoe. Karena ilôn ka tuha, ilôn intat-intat bu keu jih u dayah. Apa enggak ada hubungan dengan akhirat? Meunyoe tatu'oh. Ya, benar. Jadi, Islam ini tidak sempit, maunya ulée geutanyoe phon peuluwah. Ada yang berbahagia. Islam hana kolot. Hai that agama meutuwah nyoe. Ureueng chik meutuwah ayah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nabi cukup mahir membina rumah tangga. Ini contoh dari beliau. Geupeugah lé Nabi, "Meunyoe gata nyoe mandum gét ngon keuluwarga lôn, ureueng paleng gét ngon keuluwarga lôn." Meunan contoh. Ya, bunoe geupeugah lé gurée tanyoe Teungku Sulaiman, geutôb mulod Nabi. Nanti tabuka Isra. Nyan na watée tapeugah mandum. Ya. Jadi, Nabi sallallahu alaihi wasallam sayang that keu peurumoh, sayang keu aneuk. Trok bak peukawen, Fatimah neupeukawen ngon Saidina Ali. Dua boh aneuk dara, Ruqayyah, Ummi Kalsum geupeukawen, dua goe peukawen ngon Utsman bin Affan. Apa beliau tidak peduli? Kan geujak muprang sabe Nabi, kan geujak dakwah sabe. Nyan buet agama Allah geupeubuet. Ya. Inan contoh-contoh. Geupeurunoe agama keu aneuk. Geupeurunoe aneuk inong beugét akhlak. Bak aneuk inong geupeugah, "Aneuk dara lôn, gata bék leubeh rayeuk su daripada suami gata." Nyang ureuëng inong deungoe mandum. Suara sidroe istri hanjeuet leubeh rayeuk daripada suara suami. Hanjeuet membentak-bentak suami. Nyan peuraturan rumoh tangga. Ya, nyang geuatô lé Rasulullah. Meunyoe Nabi cit di luwa rumoh hanjeuet, nyan adab. Di luwa rumoh, hei, Nabi di dalam, nyang geutham lé Allah hanjeuet. Tak boleh, tak ada sopan santun. Sidroe ureuëng inong, idéh bak jalan keudeh, meucrik rugoe, hei, lakoe lam kama, hana adab. Kecuali memang ka meusumpok geuh na hai geubeudôh. Neuteubiet laju, ilôn ka ateueh honda. Atau ilôn miyueb honda. Nyan, gobnyan miyueb honda ateueh. Nyan payah geuklik beurayeuk. Atau jeuet peugah haba rayeuk, meunyoe lakoe hana geupai geulinyueng. Nyan baru jeuet. Peue na neujak bloe? Nyan meunan jeuet. Nyan jeuet. Tapi hi beurumèh, bèk hi bingkeng teumpat. Nyan adab. Nyang geupeurunoe lom geupeumulia aneuk miet. "Akrimu auladakum wa ahsinu adabahum." Muliakan anak-anakmu. Perbaiki, baguskan adab mereka. Beulagak adab aneuk. Lagak that adab aneuk-aneuk Nabi. Karena Nabinya bagus adabnya. Karena Rasulullah kata akhlak, akhlak Rasulullah geupujoe lé Allah. Maka pujoe hamba Allah gama, buet Allah lom. Maka gata geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka dia keuneuk bina, segala puja sabit bagi Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keunyan pujoe, pujoe Allah keu Allah, pujoe hamba keu hamba, pujoe hamba keu Allah. Ya kan? Pujoe Allah keu Nabi, buet keudroe Allah Subhanahu wa Taala. Sungguh nikmat Allah itu banyak yang tidak bisa dihitung dengan ilmu pengetahuan yang kita miliki. Ureuëng syik meutuah yang berbahagia, gaséh sayang Nabi keu keluarga luar biasa. Sayang that. Bahasa Nabi santun, sehingga disayangi lé keluarga. Kenapa Nabi disayangi? Karena beliau menyayangi. Kenapa Nabi dihormati? Karena beliau menghormati. Kenapa Nabi dicintai? Karena beliau mencintai. Maka tanyoe-tanyoe ureuëng agam nyang bapak cumbang, aduen, adoe lôn, nyang meurumoh tangga, ingat baik-baik, beusayang, beugaséh keu ureuëng inong supaya ureuëng inong gaséh keu tanyoe. Bék gasa ngon ureuëng inong, beuleubeh sayang tanyoe keu ureuëng inong. Suara ureuëng inong walaupun raya that su geuh, gobnyan droe jaga adab. Untuk peugah sifat-sifat wanita saleh itu bagaimana menurut penjelasan Allah di dalam Al-Quranul Karim. Ureuëng syik meutuah ayah yang berbahagia. Maka neukheun lé Nabi, "Inna man la yarham la yurham." Sesungguhnya ureuëng nyang hana gaséh sayang, dia tidak akan mendapatkan kasih sayang. Teudawa nyang beuntak-beuntak ureuëng inong, ureuëng inong nyang cit teuh hana gét keusan cuba. Ha? Nyang na tateupeue salah, salah, salah sabe. Na ureuëng agam model nyan, Pak, bagoe, bagoe keumaténg. Nyang salah sabe teuh. Nyang meuseu geugosok bajée geuh nyan kan ka meuthon-thon. Ka meuthon-thon geurah gosok bajée cumbang bajée suami. Saboh watée, jih ka meuthon-thon. Ya. Bak saboh watée, tuwoe geuh deungoe. Tuwoe geuh gosokan, rot treb idam beu ateueh bajée. Karena bak gaya kalon aneuk, aneuk kai maén-maén bak mon di, ya, watée geujak peutimang aneuk miet jih, meutuwoe teuk gosokan di ateueh bajée. Watée gisa, ka keuh ubé capak gosokan nyan, habéh bajée aneuk. Nyan bisa jadi meunyoe ureuëng agam hana kendali emosi, karena ilmunya kurang, ya. Nyan gara-gara luweue tutong gosokan nyan bisa ureuëng inong geucela luar biasa, geuhina, geucaci maki. Nyan hana gét peurangoe ureuëng agam model nyan. Tuwoe nyang gét-gét bukan tuwoe-tuwoe. Maunya watée lagée nyan, tapi mata tareunungkan soe le inong tayong gét ngon hana gét. Watée tapi mata leumah deungoe, le that gét. Peunah ureuëng nyang sakét, di hana pré, uroe malam iduek iniréng. Hai tajak umon, imé umon, untuk ai peusuci, le tatu ai peusuci lé inong tuha nyan. Karena suami hana glak, hana beuoi. Peue lam nyoe watée ka sakét deungoe, maah, beungèh-beungèh meusidroe. Kadang ka stroke tu, jaroe hana lé fungsi, jaroe uneun hana lé fungsi, trok bak dirah ék lé ureuëng inong. Nyan tuwoe ureuëng. Watée ka puléh teuma ka tadeuek lom ureuëng inong. Nyoe peurangoe ureuëng agam nyoe. Ya, jadi bék tapeugah ureuëng inong saja-saja hana paih. Geuthat jai tanyoe agam pih tan paih. Kadang-kadang di ureuëng agam 15 thon geupeutimang lé ureuëng inong. Saboh watée meurumpok ôk, si ontok ôk meurumpok lam bu jeuet keubuet. Makkah dibangai, kuto tulo. Han jarang-jarang ka tuha mantong bangai. Nyan meunyanyi, meunyanyi, meunyanyi simalam nyoe. Ya, aneuk tanyoe karek peue kheun sayang mak. Meuthon-thon geuthot lé yah. Hana geuakai sagai yah tanyoe. Iseuôt aneuk saboh treuk. Salah droe geuh mak, keupeue geumeukawen ngon yah nyan. Aneuk-aneuk tanyoe Teungku meutuah, meucawa-cawa pikeran gara-gara sikap tanyoe hana jeulaih. Nyang keuh saboh aneuk saboh treuk, geupeugah lé nèk, ureueng nyan na meudeh cikon nyan yah tanyoe. Mak geutem, geupeugah yah hana ureueng ganteng. Yah nyoe ganteng, nan cok kai gantung. Meupeue-peue aneuk miet. Amdeh bèk geumeukawen ngon nyan, seuleuh aneuk miet saboh treuk. Na aneuk miet saboh nyang bijaksana lam kawan. Nyan hana rôh meukawen ngon nyan, kai tanyoe-tanyoe hana. Untông na meukawen dua, lahé tanyoe-tanyoe, nyan pih nyoe cit. Nyang gara-gara dia. Sampai disesali, kenapa dia punya orang tua semacam itu? Nyang gara-gara sikap dia. Ha? Nyang keu meunyoe model meunan ureueng agam nyoe. Ha. Nyoe teuka peugah ureueng agam meunan, nyoe roh ureueng peugah, meunyoe roh meunan. Tapi mudah-mudahan bèk roh lah, ha? Beugöt nyang ureueng nyan. Meunyoe meunan model tipe ureueng agam, nyang meunyoe sakét di Teungku meutuah, nyan sakét teumantong, kai manggok-manggok ureueng ka beureh. Nyoe karab, ha. Biet maté teuh, biet mo, hai mo, biasa. Tapi beda. Mo sidroe ureueng inong nyang ka sép jra ngon lakoe nyan, meubuleuen-buleuen laju geumo. Pih tanyong lé aneuk, "Teuta goh mak neumo, padahai ayah ku khèk akai geuh keudroe nyoe, lôn teupeu geudeuk." Kok brat neumo, padahai cinta that, kheun cinta aneuk beujeuet. Teulat that maté yah kah. Nyang geujeuet brat that bumoe, teuka sép jra lôn barô meuninggai. Nyan Teungku meutuah. Aduen-aduen lôn mandum nyang deungoe ceuramah nyoe bèk sampai meunan. Ha? Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watèe na lam rumoh, maunya beliau jangan ke mana-mana. Nyang keluarga sayang that keu Nabi. Sayang that. Watèe Nabi ka u luwa, maunya cepat pulang. Rindu. Nyan. Maka neukheun lé Allah Subhanahu wa Taala keu Nabi geuh that, kai Allah kheun. Itanyoe geuh akai tapeugah keudroe, tapeugah keudroe bak gob, lôn geuh that akai. Dan ka peugah-peugah bak ureueng, lôn geuh akai, ka peugah-peugah bak ureueng nyang main teupeu. Deh meurumpok lôn, seulaweuet lôn ka peugah, nyang geuh that akai, ka peugah-peugah siat. Apa péng ka 200 ribèe. Singoh tuwoe dijok péng, hai peugah lé. Peue hana ka peugah lé, hana dijok lé. Tapi Nabi Teungku diakui oleh lawan, bahkan lawan Teungku. Kafé-kafé nyan diakui Nabi Muhammad gèt hana meuiman lagèe. Sabe keudroe-droe kadang dawa-dawa. Memang cit gèt Muhammad nyan, tapi keu Nabi ikheun. Nyang meunan. Allah ka geupeugah gèt, hai peubrôk lé manusia. Ha? Meuka geukheun lé Allah gèt. Manusia nyoe hai peubrôk. Meunyoe ka neupeuhina lé Allah, nyan hana ék soe peubeudôh peumulia. Abu Lahab, Abu Jahal, Ubay bin Khalaf, Umayyah bin Khalaf, Utbah bin Rabi'ah. Nyang peuté-peuté mandum nyang ka geupeuhina lé Allah, soe ék peumulia. Ka geupeumulia lé Allah, Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, soe ék peuhina. Hai peuhina lé manusia. Makanya nyang penting Teungku meutuah mandum, terutama, penceramah malam nyoe, nyang peureulèe tamita adalah ridha Allah. Nyan, nyan nyang taseutôt hari-hari. Nyan nyang keu lhèe gurèe nyang leubeh, "Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak." Nyang kayém baca lé gurèe. Pih tanyoe, ya, lewat begitu saja. Kadang tidak memaknai peue kalimatnya. Ya Allah, droeneuh tujuan lôn. Hana tujuan laén Teungku. Ha? Ya, maka dia zikir nyang keunan dia zikir, "La ilaha illallah, La maqsuda illallah, la ilaha illallah. La ma'buda illallah, la ilaha illallah. La masyhuda illallah, la ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah, la maqsuda illallah. Ureueng chik babah ayah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, watée Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka neulantik oleh Allah menjadi rasul, nyang geulantik lé Allah, hai bahasa lantik, bahasa tanyoe lah, ka geupeuresmi lé Allah menjadi rasul dan ka geusampaikan kebenaran agama. Watée nyan mulai teupeh perasaan-perasaan manusia nyang hana sejalan pemikiran, keyakinan ngon peue nyang geupeugah lé Nabi. Jadi, nyang peureulée tacok peulajaran lé geutanyoe, watée tapeugah Nabi Muhammad nyoe gét that akai hana teupeh tom teupeh perasaan ureueng bak peugah haba. Ilôn keuleumahan lé ureueng-ureueng lawan Islam. Kiban hana teupeh, macam geukheun keu gob. Nyan bak macam geukheun keu gob nyan pada saputra geuh. Dan keusoe geuh. Dan pakon geuh. Supaya judul jujur, nyang na. Ya, sabab Nabi selalu berbuat baik. Sabe geusuarakan kebenaran. Mana lagée ureueng beungéh? Meunoe nunggu. Ban tapeugah bék ceumeucue. Ada biasa jak pencuri beungéh lah. Masa puji ceumeucue tapeugah? Ada ureueng nyoe ka meunan nyan tapeugah. Hana meujudi, deungoe lé ureueng meujudi. Apa keu gob aja? Laén hana apa? Keu ureueng judi. Mampu taubah nyan, kali tapeugah nyan. Beutapeugah meunoe peubalek. Meujudi lah sama-sama. Peue meunan tapeugah? Atau tingkatkan perjudian. Peue meunan tapeugah? Bék meunan. Maka jih, nyan na gurée-gurée nyang seumeubeuet, apakah lewat media sosial? Meunyoe na meunurot droeneuh kadang peue nyang kurang seupeundapat, hana geujeulaih, dak teumanyong bak gurée, bék dak teumeunak. Ureueng alhamdulillah teungku, gurée-gurée tanyoe abu-abu dan geutem seumeubeuet. Kon karena pengaruh media sosial. Pengaruh media nyang madu banyak. Nyan alat sehingga sampai pengajian beliau ke mana-mana. Alhamdulillah. Iji deungoe lé ureueng. Na aneuk muda nyang galak-galak, malam dan teungeut. Mantong lé aneuk muda di Aceh nyang gét-gét nyoe. Ideungoe nyang keudroe datang dan teungeut. Kan ada faedah. Maka bék tacok sisi negatif. Dan bék ta, apa ke, bék, perspektif jih bék meunurot tanyoe lah. Jangan yang negatif lah. Ya, benar. Nyang gét tacok. Alhamdulillah, gurée-gurée tanyoe meumandum, meubri sehat sabe lé Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang berbahagia, óh watée dalam menjalankan dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam, geupeurunoe metode lé Allah. Metode. Toh metode nyang peurunoe lé Allah? "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Hai Muhammad, ajak mereka semuanya. Hamba-hamba lôn tajak lé, tapakat lé gata bak jalan Allah. Kiban cara pakat? Nyan keuh cara nyoe keuh metode. Bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Maka neucitayang di bak ureueng nyang peugah gasa Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, pat gasa cara peugah Nabi. Geuseuru manusia geupakat bak jalan Allah. Mandum geupakat. Makanya até geupeugah lé Nabi secara lemah lembut. Oh, ka beungéh teutap Nabi, hadirin berbahagia, karena agama dihina. Sabab Nabi baru beungéh, nyoe agama dihina. Nyoe ka agama dilangkahi baru bri beungéh. Makanya geubeungéh karena Allah Subhanahu wa Taala. Tapi meunyoe sekedar dicaci Nabi biasa. Nyang kinan tacok contoh, meunan cit tanyoe uroe nyoe. Bék bagah beungéh. Ha? Al-muslim akhul muslim. Sabe-sabe syarat, bék tamah mak geupék bajée. Belum dalam suasana, dua uroe teuk nyang suasana pemilu. Nyoe pas pesta demokrasi nyoe meunyo hana teuoh jalankan bahaya. Nyoe lakée meu'ah bang lôn walaupun bak rumoh droeneuh, nyoe cara pribadi nyoe lôn meucakap demi kemaslahatan umat. Neupeuidin. Lôn peuingat bak aneuk lôn daerah nyoe, adoe-adoe lôn dan aduen-aduen lôn, adoe meutuah. Ilôn beuôk sagai haba peuingat, jangan sempat gara-gara pemilu tanyoe putus hubungan silaturahmi. Nyoe nyang bèk. Putus syarat. Hana peue tameuhabéh-habéh that sampai tameukoh-koh hubungan. Nyoe nyang bèk. Maséng-maséng tanyoe na gurèe, ateueh nyang bak gurèe, peunutoh bak gurèe. Supaya tapeubuet jeulaih. Ya, sabab bunoe neukalon. Neukalon meuseu contoh. Thôn nyoe sinyoe bak partai nyoe. Kan? Bak partai nyoe, bak partai A. Ukeue gohlom neuntèe partai nyan jih. Nyang ureueng jih kon cukup wahé peugah partai nyan. Mawat nyang ka idong bak partai jih nyang laén jih kiban-kiban. Berarti hana geuh lé partai nyoe, peue meunan? Siang geujak kheun. Itée tameuhabéh, habéh lé duek itée. Awaknyan habéh-habéh. Awak jadi iya keudroe nyan. Ni meucah-cah keudroe. Bèk tapeubeungoh-beungoh droe dia bak na jeulaih. Nyan kalon. Meusé na kalon presiden. Nyang ka u likot dek na ureueng dukung Prabowo. Watèe ureueng nyoe deungon la keuneuk-keuneuk macam-macam dum dihadapi cobaan, inoe Pak Prabowo. Sajan Jokowi. Nah, keujih bèk tanyoe gara-gara nyan. Hana lé assalamualaikum, tapi ngon assalamualaikum. Hai awak Prabowo. Oh, nyoe awak Anies. Nyoe awak Ganjar. Bèk, nyan tiada urusan. Ikuti saja politik. Tanyoe nyang na jak beuet, tentu saja peunutoh ubak gurèe. Kemudian na tokoh-tokoh, ureueng chik yang dituakan, bertanyalah kepada mereka yang ahli, nyang bèk lom paké, nyang sagai. Lôn menjurusan lôn peugah. Ha, teuma meunyoe presiden, na ijeuet, ya. Ha, saboh pun na piléh. Ha, pun na piléh dua. Piléh dua salah, han sah. Piléh lhèe pih han sah. Sah piléh. Ha, meunyoe lhèe boh nyang ikra. Ya, meunan mantong, ha? Laén na urusan. Dan sebagaimana lôn peuingat bak laén, gamba gob, baliho gob, beurangkapat, teumasuk daerah Jalang tanyoe nyoe, beurangkapoe jih bèk sagai neupinah. Kecuali ada aparat yang menurut Bawaslu nyang hanjeuet inoe, ya, itu urusan mereka. Bèk neupriek ata gob, bèk cuba ubak. Lôn peuingat adoe-adoe lôn nyang na inoe. Sabab adoe, watèe neupriek ata gob, na ureueng video. Watèe video ya lapor teuk, ka meuramah droe. Nyan kamoe sidroe, hai timoh awak laén. Neupeugah hana neujak, ya moe ngon lôn awak hai tu. Nyan bèk ganggu ata gob. Karena orang juga pakai modal. Nah, bang mana ni? Oh, hai, lôn kalon bri-bri. Peuduek ata ék neukalon lé droe meudua ploh. Oh, nyang ék neukalon lé droe. Nyang ata nyang ék neukalon, bèk neukalon-kalon. Takot sakét mata. Ureueng hai kalon lagèe hana galak lagèe beutôi nyan. Ata foto dia pih kalon dia galak that kalon lé droe. Nyan moral berpolitik. Jadi bèk saling mengganggu. Laén ilôn hana lôn tamong lam ranah nyan karena lôn caleg kon, sapeue kon, jurukam kon, hanya memberikan nasihat. Mudah-mudahan bermanfaat.